Okey, seterusnya berkaitan dengan mass spectrum of magnesium. Okey, so kalau kita tengok kat sini, mass spectrum of magnesium, the line of mass spectrum shows that magnesium consists of 3 isotope. So kita tengok kat sini. So kita ada 24, 25, 26. So kita akan tulis macam ni, isotop 24 magnesium, 25 magnesium dan 26 magnesium. Dan sepatutnya kita kena letakkan proton numbernya. 24, 12 magnesium, 25, 12 magnesium, 26, 12 magnesium. Ini baru betul penulisan isotop. Okay, the highest of each line is proportional to the abundance of each isotope. So yang ni kita panggil abundance. CC3 ni is abundance untuk magnesium 24 isotop. 8.1 adalah abundance untuk isotop 25 magnesium. 9.1 adalah abundance untuk isotop 26 magnesium. So kalau kita nak tengok which one is the highest most abundant of these three isotope, jawapan dia adalah magnesium 24. Disebabkan oleh, kita tengok kat sini, dia mempunyai highest peak. Okey, seterusnya. Okey, untuk kira average atomic mass. Okey, untuk kita kira average atomic mass, ini formula kita. Total mass of all isotope divide by total abundance, atau kita akan guna formula total Kimiki. Okay, saya selalu ingat formula kita total Kimiki. Okay, ini adalah formula to calculate average atomic mass. Okay, kalau kita disuruh calculate relative atomic mass, okay, so relative atomic mass ataupun AR sama je. Selepas kita gunakan formula total Kimiki ni, so kita kena divide by carbon 12. 1/12 times mass of carbon 12 untuk kita dapatkan relative atomic mass. Dan kalau kita dapatkan relative molecular mass, sama juga, cuma kalau molekul kita nak mass of one molecule of atom, divide by 1/12 times mass of one atom of carbon 12. Okey, kita nak tengok satu contoh yang melibatkan penggunaan formula total Kimiki. Okey, contoh soalan yang pertama. State the number of proton and neutron in the isotope. Okey, ini senang. Proton, number of proton kita, number of proton sama dengan 27. Number of neutron, so kalau number of neutron kita just tolak 52 tolak 27, so kita dapat 25. So simple. Okey, untuk soalan nombor 2, calculate the relative atomic mass. So biasanya kita kena calculate dulu average atomic mass. So bila kita nak guna formula average atomic mass, okey, so average atomic mass equal to total Kimi over total Ki. Okey, so macam mana jalan kerja dia? Okey, kita ambil dulu total Ki. So 1.5, so tu adalah Ki dia. Darabkan dengan Mi, mass isotop dia 50, plus 2.8 times 52 plus, okey, lagi satu kita ada 0.89 darab 56. Bahagikan dengan total Ki. Total Ki kita ni, semua atas ni. Okey, so kita ada 1.5 plus 2.8 plus 0.89. So kita dapatlah jawapan dia adalah, selesaikan, dapat jawapan 52.10 AMU. So dia masih dalam unit AMU. So next, disebabkan oleh soalan kita nak kita calculate relative atomic mass, so AR sama dengan 52.10 AMU. Comparekan dengan carbon 12, so 1/12 kalikan dengan jisim satu atom carbon 12 iaitu 12 AMU. So kita akan potong AMU dengan AMU, 12 dengan 12. So kita dapatlah jawapan AR kita sama dengan 52.10. Dan ingat relative atomic mass tak ada unit sebab kita dah comparekan dengan carbon 12, so dia cancel each other. Okey, untuk example yang kedua, kalau kita baca soalan ni, natural occurring iridium
IR is composed of two isotope 191 IR and 193 IR in the ratio. Okay, kalau soalan ni dia bagi dalam bentuk ratio 5:8. The relative mass. Okay, kat sini point kita bermaksud soalan kita ni dia dah bagi dalam bentuk relative mass. Maksudnya dia dah compare dah dengan carbon 12. So that's why kat sini kita tengok dia dah tak ada unit. Okay, kita tengok dia dah tak ada unit dah kat sini. Sebab apa tak ada unit? Sebab dia dah compare dengan relative mass. Maksudnya dah compare dengan carbon 12. So dah cancel lah unit AMU tu. So kalau kita tengok kat sini, dia suruh kita calculate relative atomic mass. So yang ni kita boleh terus guna formula total Kimiki. So kita nak calculate relative atomic mass. Kita guna formula total Kimi over total Ki. Okay, so disebabkan oleh soalan ni dia bagi dalam bentuk ratio. So kita akan dapat nilai ratio kita 191 IR, ratio kepada 193 IR adalah 5:8. Atau kita juga boleh tulis sebagai 191 IR kepada 193 IR sama dengan 5:8. So sekarang ni 5 ni adalah lima ni adalah relative abundance untuk 191 IR dan 8 ni adalah relative abundance untuk 193 IR. So kita boleh terus kira sebenarnya, tak ada masalah. So kita boleh kira 5 dia punya Ki darabkan dengan kita punya nilai isotopic mass 191.021 tambahkan dengan 8 darabkan dengan 193.025 bahagikan dengan total Ki. Total Ki kita adalah 5/8. So kita akan terus dapat jawapan kita 192.254. Okey, untuk soalan yang ketiga, kita tengok contoh penyelesaian untuk soalan nombor 3. Copper occur natural 2 isotope 63 copper and 65 copper. Calculate the following if given that the relative atomic mass. Okey, soalan ni dia bagi kat kita relative atomic mass. What is the proportion of each isotope? Dia nak tahu berapakah abundance untuk each isotope. So apa yang kita boleh buat, sebab kita boleh guna formula AR terus, kita guna formula AR sama dengan total Kimiki, dan apa yang kita dah ada AR. So AR kita sama dengan 63.5. Okey, so sekarang ni kita tak ada Ki. So apa yang kita boleh buat? Kita boleh buat let's say 63 copper value dia sama dengan X. So automatic 65 copper sama dengan 100 minus X. Sebab kita tahu hasil tambah kedua-dua isotop ni mestilah 100%. Ataupun 1 pun boleh. Okey, tapi saya kira dalam bentuk percentage terus. So 100 tolak X. So Ki kita, so saya ambil X darabkan dengan X kita darabkan dengan untuk 63 copper, darabkan dengan 63, tambahkan dengan okey 100 tolak X, yang ni adalah untuk relative abundance untuk 65 copper, darabkan dengan isotopic mass atau relative mass dia 65, bahagikan dengan total Ki. So total Ki kita adalah X plus 100 minus X. So sama dengan 100 lah nilai Ki kita. So bila kita selesaikan, kita akan dapat jawapan untuk nilai X sama dengan 75%. So automatic 75% ni adalah nilai untuk 63 copper. So macam mana kita nak dapatkan untuk 65 copper? So kalau untuk 65 copper sama dengan 100 tolak 75%. So kita dapatlah 25% untuk relative abundance ataupun percentage abundance untuk copper 65. Okey, untuk soalan kita B, given that the ratio of relative abundance kita ada untuk 63 copper terhadap 65 copper sama dengan 2.601. So dia bersamaan ni kan ratio, so bersamaan dengan 2.601 nisbah
lah. So determine dia isotope abundant. So dalam kes kita ni, saya nak determine percentage isotope abundance. So apa yang kita boleh buat, kita kena calculate percentage dia. So macam mana kita nak kira? So saya nak kira untuk 63 copper dulu. So cara nak kira dia, ambil dia punya ratio, so 2.601, bahagikan dengan total abundance. Total abundance adalah 2.601 plus 1, darabkan dengan 100%. So, kita akan dapat jawapan dia adalah 72.2%. So, bila kita dapat 63 copper 72.2%, so automatik saya akan dapat 65 copper sama dengan 100%. Okay, sebab ni kan dalam bentuk peratus. So 100% tolak 72.2%. So saya akan dapat jawapan kita adalah 27.8%.